ฮัลโหลฮัลโหลมาแล้วครับสวัสดีครับหลังจากเล่นมา20ชั่วโมงนะครับตัวเกมก็บอกว่าตอนนี้เราเข้าสู่แอคที่2แล้วนะทำให้สงสัยว่ามันมีกี่แอควะเนี่ยแต่ว่าล่าสุดนะครับที่เล่นเราไม่ได้ไลฟ์ก็คือได้วูล์ฟเวอรีนแล้วแล้วก็อาสมพังพินาศเรียบร้อยนะครับไม่สามารถปกป้องเอาไว้ได้ทำให้มีปีศาจขึ้นมาเต็มโลกไปหมดสวัสดีครับเฮ้ยเกมสนุกนะผมเล่นผมติดมากเลยอะ เนื้อเรื่องหลักก็โอเคนะครับเนื้อเรื่องหลักก็ดีเนื้อเรื่องเสริมที่แบบเป็นของตัวนั้นตัวนี้ก็สนุกดีครับความสัมพันธ์ตัวละครทำให้เกมดูมีชีวิตชีวาขึ้น I saw a listing for a four-story walk-up, Upper West Side. Maybe your new sanctum? Tony, I can't think about that now. The sanctum wasn't just a home. อันนี้คือผมเบรกไว้ตอนจะไปกินข้าวนะมันเลยจะแบบครึ่งๆกลางๆนิดนึง Hey, I heard about this crazy video online. A monkey riding a cat like it's a horse. You want to take a look? No. I think you'd love it. Maybe they were enchanted. I said no. Tony, don't you ไม่เหมือน XCOM ครับ มันมีความเป็นเกมturn based ที่เป็นการ์ดอะไม่มีการแบบคิดจริงๆแค่มันไม่คิดเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่เหมือน XCOM แล้วอะครับ ไม่รู้ใกล้จบหรือยังแต่ผมว่าอย่างดีที่สุดคือครึ่งเกมอะครับนี่ผมเล่นไป20ชั่วโมงแล้วนะ Nico always picks. Hey, can I ask a favor? Thanks, Hunter. I am growing to like you, Hunter. ไม่ใช่สิปิดหน้านะครับผมจำไม่ได้ว่าในไลฟ์ล่าสุดมันมีกี่ชมรมแล้วแต่ตอนนี้มี3นะครับมีโมบอยนะครับที่เป็นกลุ่มเวทมนต์นะครับมีอะไรวะ The Shop Class นะครับที่จะเป็นแนวเทคโนโลยีหน่อยแล้วก็มีชมรมอ่านหนังสือนะครับของเบส You wanted to speak? I see you, Hunter. I notice what you've been up to. And what have I been up to exactly? Bad things. Very bad things. The worst. ฮันเตอร์ถืออาวุธอื่นไม่ได้ครับ You should see the look ไม่ on เหมื your อน face. Marvel I meant Snap that นะ in a แต่ good ผมเล่น way. Marvel Snap ไม่เย You're อะแต่อันนั้นนะ embracing ผมเล่นแล้วผมไม่ชอบ darkness more and อันนี้ more โอเค every ครับ day. อันนี้สนุกดี Owning it, but not letting it own you. And more importantly, you're proving to be quite a good friend.
I am touched and honored to be considered a friend to you, Ileana. Just don't let it go to ฮัน your เตอร์ไม่ head. สามารถเปลี่ยนอาวุธได้จริงน่าเสียดายเหมือนกันแต่ว่ามันก็เป็นแค่ส่วนของแอนิเมชันนะครับ I was a sorceress who used the การ์ดของ darkness ฮันเตอร์เนี่ย within มีค่อน her ข้าง for the เยอะ cause เพราะงั้น of มันก็จะเล่นได้หลาย light แนว and แหละ life. เพียงแต่ No one ถ้าโจมตี understood อะไรอย่าง me, เงี้ยก็ and most ก็ดับ people คู่เสม were อนะ terrified. Then I met the Midnight Suns, and they showed me how to make a home in this world. It never felt right for a bad girl like me to fight with the good guys. Until you showed me how. You have shown me a lot too, Ileana. Perhaps, but I haven't told you everything. ไอ้ Avenger My Alliance เหรอ time growing up in Limbo was difficult. The creature who brought me there. ที่จริงสำหรับเกมซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นซิงเกิลเพลเยอร์เนี่ย The การสร้างตัว Prince ละ of ครได้ก็ Lies, ถือว่าดี the มากแล้ว great นะ corrupter, master of the realm of lost souls, that Mephisto? The very same. ไม่นับเนื้อเรื่องเหรอ He sought to blacken my soul with corruption, forced me to เฉพาะ hurt, ระบบมันอย่างเดียว to ใช่ไหม curse, to kill. มันก็สนุกแหละ แต่ว่า Hate what he did, what he made me do. ถ้าหากต้องให้คะแนนโดยไม่นับเนื้อเรื่องด้วยมันยากครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่ And I would never สิ่ง have ที่เรา met เจ you. อตลอดทั้งเกมมันคือเนื้อ Am I เรื่อง a ทั้ monster งนั้นเลย for being grateful it happened as it did? ผมรู้สึกว่ามันมีส่วนของเนื้อเรื่องเยอะกว่าเกมเพลย์อ่ะมันก็เลยให้คะแนนไม่ได้ครับ Of course not. A terrible creature inflicted pain on a friend ส of วัสดีค mine. รับ Worse, he made her think it was her own fault. It was my fault. He was always the monster, Ileana. Never you. That is what I see. I do not agree. But I trust you. I shall consider what you said, okay? Okay. Thank you for listening to me, friend. อันสี่แล้วสนิทสุดแล้วนะครับเมจิกฮันเตอร์มันกลางๆอ่ะมันก็คือถึงแม้มันจะมีตัวเลือกให้เราแบบวิธีพูดเป็นด้านสว่างด้านมืดแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันคือในเรื่องมันเป็นเส้นตรงอะครับมันไม่ได้มีทางแยกกันนะสนุกนะผมเล่นแล้วผมชอบนะ Got more coil for me? Nice. You brought me the good stuff. Sometimes I even impress myself. เฮ้ยตลอดจนจบภารกิจนะครับทำดาเมจเพิ่ม82แต้มใส่ศัตรูตัวที่ทะลุเข้าไปในพอร์ทัลน่าเสียดายที่มันมีใบนี้ติดมาด้วยผมต้องใช้อ่ะถึงก็เลยนะต้องเอามาด้วยนะ Another magical mystery box. And to think, I used to design sentient future tech. ไม่ต้องหรอกมั้งต้องไหมวะไม่ต้องหรอกมั้งไม่เหมือนครับไม่เหมือนในคอมเอ๊ะทำไมมันถึงบอกว่าสามารถเชนใส่ตัวเดียวได้ล่ะทำไมก่อนหน้านี้ผมกดแล้วมันไม่ให้วะเอามาลองใหม่ก็ได้ครับ Later.
มันเทียบกับ Look, Marvel I'm not Snap running ไม่ through ได้ deep, ครับ dark มันไม่เหมือนกัน diary เลยอะ secrets. Don't get freaked out. I แต่ผม don't care who เล่น you Marvel crush Snap แล้วผม on. ไม่ชอบนะ Can't believe I'm actually asking you this, but I wonder if you could give me a peek behind the magical veil. Magical veil? Yeah, I don't want to know card tricks or anything like that. I just want to know more about the secrets of magic. I'm talking about the spooky stuff. Let me teach you something small to start off with. Maybe read a grimoire, see how you like it. I promise I'm a quick study. Don't hesitate to throw me in the แต่ deep ว่า end. นิสัยตัวละครเนี่ย Oh, I do not ไม่ใช่ doubt นิ your สัยต้องบอกว่าลักษณะตัวละครมันไม่เหมือนใน MCU ที่เราได้ดูกันนะครับ Exposing you to ก็ magic's อาจจะต้อง darkest secrets right away could อาจจะต้องแยก do แย some กความรู้เก่าออก damage. ไปก่อนนะ What kind of damage could a little book learning do? Reading the wrong grimoire has the potential to wipe your mind completely and turn you into an empty vessel ripe for possession by non-corporeal entities that แล้วก็ lurk อย่างที่เห็น in นะ the ครับ outer ปลอกคอ darkness ของ just ฮันเตอร์มีรอย waiting แตก for นะครับ แต่ unwitting ว่ายังไม่ magical มีการอธิบาย explorers to uncover the wrong bit of knowledge. Don't read the wrong books. Got it. ระบบถามตอบมันจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ตัวละครครับ มัน Just ไม่ let ค่อย me มี know ผล when กับ and เนื้อเรื่อง where เท่าไหร่ and we will begin. อย่างไลฟ์ที่แล้ว It's good that we อัน have นี้ the อาจ kind of อาจจะเป็นส relationship ปอย where we นะ can come ก็ together about this stuff and there's no ใคร judgment. ไม่พร้อมฟังก็ปิดหูไปก่อนนะครับ Not talk to อย่าง strangers. ไลฟ์ที่แล้วที่เราเล่นไปเนี่ยมันจะมี Now, he knows his stuff, but if I came to him วัน to เกิ teach ด me, ของ I'd เม never จิก hear the ใช่ไหม end. The ที่ man loves the sound of his own นิ voice, โคนะครับ especially when he อยาก reciting จัดเซอร์ไพรส์วัน incantations. เกิดให้เพื่อน แต่ว่า Can we keep these lessons เบรด between บอก you ว่า and เม me? จิกเนี่ยไม่ชอบแบบนี้นะ Do not worry. I แต่ will ว่า keep our secret เบรด in เนี่ย my บอกว่า grave. เมจิกไม่ชอบเซอร์ไพรส์นะครับ ก็เลยบอกว่าไม่ขอเกี่ยวด้วย That's แล้ว the กัน kind of commitment I like แล้ว to hear. I knew ฮัน there เตอร์ was ต้ a องเลือก reason I นะครับ liked you. ว่า Very well. จะ I think I have the perfect ทำ reading เซอร์ไพร for ส์กับ your นิโค first ต่อ assignment. หรือว่าจะแอบไปบอกเม There's จิ a กว่า book เขากำลัง up จะ on เซอร์ไพร that ส์นะครับ shelf. A cult ก็จะมีเรื่องแบบนี้มาบ้าง อันนี้เป็น My Latin is a little การ rusty, ตอบ but ถาม does ครั้ง that เดียว say ตั้งแต่เล่นมานะครับที่ dangerous มีผลในอ magical นาคต secrets? แต่ผลก็ไม่ได้ให้ความ Ancient แตกต่างกันเท่าไหร่ wizards did not มี like to get มัน clever ต่าง with แค่ their ประโยค book พูดนิดหน่อย titles. เท่านั้นเองก็คือ Anyway, take notes ตอนที่ and จัด we งาน will talk จัดงาน later. เซอร์ไพรส์ปาร์ตี้เมจิกก็จะรู้อยู่แล้ว แล้วก็แบบทำตัวแบบตื่นเต้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองครับ Morning, Blaze. Want to do some spirit of vengeance training in the yard? Oh man, I sound so lame. Whew, freaking hopeless. From what I understand about Blaze, he is not one for brotherhood. Oh, hey. ไม่มีการเสียเปรียบได้เปรียบครับ เกมมันระบบค่อนข้างเล่นง่าย แต่ว่า Just trying to hype myself up. If we're gonna be มันก็ working ไม่ได้ with ง่ายจน Blaze, เละเทะ and อะ he starts คือมันมีส่วน hanging out ที่มัน at the alley, ยากอยู่ and we're driving across the desert together killing demons. คือศัตรูมันมาเพิ่มเรื่อยๆ แล้วเนี่ยแต่ละเทิร์นเนี่ย I mean, เราถูก he's the จำกัด original ว่า spirit จะ of vengeance, the สา real มารถ Ghost ออกแอ Rider. คชั่นได้กี่มูฟ And I'm อะไรอย่าง just เงี้ย Robbie Reyes from East LA. มันเลยกลายเป็นว่าใน How the ใน hell ระหว่าง am I ที่เรา supposed พ to ยายาม live up to that? เคลียร์ศัตรูเพื่อให้เราไม่โดนลุมกระทืบตาย You do not want to เราก็ follow ต้อง Blaze's ทำ object ด้วย footsteps. โดยที่ He does not seem มูฟ like มัน a จำกัด role นะครับ model ก็ for ก็จะไป anyone. ยากตรงนั้นแทน Really? He's always seemed like แล้ว the พอมา best เป็น to แนว me. การ์ดก็จะเป็นปัญหาเรื่องแบบเราข I ยับ think ได้ the แค่นี้ wisest thing to 3 ครั้ง do would be to chart your own เรามีการ์ด path. บนมือถ้าหากว่าเราสามารถปล่อยการ์ดบนมือจนหมดได้แล้วมูฟยังเหลือแล้วจะยังไงต่อมันก็คือต้องทิ้งใช่ไหมมันก็จะ Surrounded by ไป some วุ่น of วายกับเรื่อง Earth's พวกนี้แทน greatest heroes. มันก็เลยเป็น And I still don't XCOM really ที่ feel ที่เล่น like I การ์ดนั่นแหละ belong. It's not like I got that special something you've got. I mean, look at you. ก็จะมีความแตกต่างนะครับจากตอนเล่น XCOM เนี่ยเราจะซีเรียสกับการที่ว่า I do not fear มัน being จะมีความแตกต่าง as ตรง you ที่ say, ว่าตอนเล่น XCOM เนี่ยเราจะต้องกังวลเรื่องของเปอร์เซ็นต์ว่าจะยิงโดนยิงไม่โดน That's how เล่น Sparky จบ and I แล้ว like ตัว to ละคร roll. จะเป็นอะไรยังไง Just อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเกม continue นี้ to ไม่มี do ครับ what เกม must นี้ be ไม่มีพวก done นั้น without regret. เราจะได้ความหงุดหงิดกับการที่จั่วการ์ดไม่ขึ้นการ์ดไม่ตรงสถานการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตัวละครที่เข้ามาแต่ละตัวก็มีความสามารถแตกต่างกันเนาะมีจุดเด่นไม่เหมือนกันนะ Or whatever. You've given me and อย่าง Sparky a lot เม to จิกเนี่ย digest. สามารถเปิดประตูมิติแล้วก็ You're a hunter. จีบตัวนั้นตัวนี้เข้าประตูได้ใช่ไหมหรือว่าสไปเดอร์แมนที่แบบกระโดดเตะหลายๆตัวติดๆกันได้หรือเบลดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทุกตัวมันจุดเด่นไม่เหมือนกันครับแล้วบางทีจุดเด่นที่ของตัวที่เอามามันไม่ตรงกับภารกิจที่ได้มันเอามามันเล่นยากเลยอย่างเงี้ย Nowhere. The dude has totally gone off grid. I've scoured every rat hole on the planet a guy like that would be seen in. Monster truck shows, stunt cycling extravaganzas, motocross events. อันนี้คือในเนื้อเรื่องนะครับเราเพิ่งจะไปเจอกับจอห์นนี่เบสมาเพื่อชวนเขาพวกแต่ว่าจอห์นนี่ไม่เอาด้วยนะครับ Even my super sight is gonna go all squiggly. Perhaps there is a silver lining in his inability to be found. There is? Because I'd sure love to hear it. Think about it. If the great Captain Marvel cannot locate him, then Lilith does not stand a chance in hell of finding him either. Good point. But I'd still like to find him. If not for securing the parchment and preventing your mother's gothy Armageddon, then just for the principle of it. I don't like to lose. Well, I'd love to continue with the chit-chatting, but I've got to get back to the most boring manhunt in history. Do let me know when you find him. Don't worry. I'll be so freaking relieved and excited the whole Abbey will know. Come on, Blaze. Come out wherever you are. You can't hide forever under whatever backwater rock you've crossed. This isn't working. ประเด็นที่ตัวละครคุยกันตอนนี้นะครับคือ No, I mean, Midnight อย่างที่บอกว่า Suns ก่อนหน้านี้เนี่ยเราไปหาจอห์นนี่เบสนะครับแล้วจอห์นนี่ไม่เอาด้วยกลายเป็นว่าจอห์นนี่เนี่ยเคยได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ปกป้องคำพยากรณ์อะไรสักอย่างแต่ตอนนี้มันไม่เล่นด้วยนะมันไปไหนเราก็ไม่รู้ That is not what I see. I appreciate the rare vote of confidence, but you're wrong. This is my doing. 3 teams under the same roof, all fighting for different reasons. Nothing to bring us together. It's not too late to change that. If Agatha were here, she'd tell me... Oh, it doesn't matter. She isn't here. โอ้ต้องเรื่องอีกแล้วอ่ะก่อนหน้านี้อากาธาเคยบอกว่าอย่าบอกว่าเธอเป็นผีอยู่ที่นี่นะครับ If she were here, what do you think she would tell you to do? To stop being so stubborn. That bringing everyone together is long overdue. And that อันนี้ she ผมก็ไม่ loves คุ้นเลยนะเพราะว่าอากาธาที่เราได้เห็นใน you. So, what MCU now? อ่ะอากาธาเป็นตัวร้ายนะผมก็เลยไม่รู้เลยว่าประวัติจริงๆเป็นยังไง When? Tonight, I'll spread the word. จะทำสรุปครับ Find me ก็พยายามจะเล่นให้จบอยู่ มันไม่ยอมจบสักทีแต่ว่า All พอ right. เล่นแล้วรู้เลยว่าไม่สามารถทำสรุปออกมาให้ครบถ้วนได้แน่ๆเพราะว่ามันมียิบย่อยเยอะมากนะครับสุดท้ายยังไงเกมนี้เล่นเองก็ดีที่สุดอ่ะจะดีกว่าที่ผมสรุปมากๆผมก็จะบอกได้แค่อีเวนต์หลักๆว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าวิธีพูดตัวละครเวลาที่เราผ่านเหตุการณ์นู่นนี่นั่นมาแล้วตัวละครคุยกันอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันออกมาดีแล้วก็ไม่สามารถเอามาสรุปรวมได้ครับก็จะได้แค่ประมาณนั้นแหละ You know I know magic, right? I still say we should have practice makes perfect. ใช่ชุดขาวสร้างจากซิมบิโอตครับเป็นเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้นะครับ New and improved. We need any advantage we can get. อันนี้เป็นชุดที่สร้างมาเพื่อสู้กับเวนอมนะครับแต่เวนอมก็ยังไม่ตายนะเวนอมก็ยังไม่ใช่ไม่ตายต้องบอกว่ายังหามันไม่เจอมั้งมันเกิดเรื่องอื่นขึ้นมาแทรกก่อนนะ
คือมันก็มีการ์ดที่ไม่ได้ใช้แต่ก็ไม่อยากย่อยอะช่างมันเลยโอ้โหรับรองว่าขาดเพียบเกมนี้มีอะไรเต็มไปหมดนะไม่มีทางเลยอย่างยากมันจะมีเพิ่มมา 4-5 ตัวใน DLC อะครับเขาประกาศละมีเวนอมมีมอร์เบียสมีสตอมกับใครอีกคนผมลืมไปละคิดว่าจะซื้อนะแต่ว่าราคามันค่อนข้างหนักก็รอไปก่อนครับไม่รีบดูทรงแล้วหลังจบเกมไปได้เล่นต่ออีกนานแน่ๆยังไปต่อไม่ได้นะครับตัวเกมไม่ให้ไม่รู้ขาดอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเดดพูลใช่จริงผมมีชุดที่อยู่ในหน้าปกแล้วนะชุดมิดไนท์ซันนะครับของฮันเตอร์มันเก็บง่ายกว่าที่คิดแต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับรู้สึกอยากใส่ตามเนื้อเรื่องไปก่อนอันนี้คือที่เล่าให้ฟังนะครับว่าตอนนี้มันมีปีศาจที่มาเต็มไปหมดเลยนะมันคงมีจบเนื้อเรื่องแหละแต่ผมคิดว่าหลังจากจบแล้วก็น่าจะยังเล่นได้อีกยาวเพราะว่ามันมีชุดที่ปลดล็อกหลังจบเกมด้วยนะ Seems easy enough. ไม่มีแทบไม่มีควิกให้เล่นเลยนะ Time to bleed. Leave some for the rest of us. Your fate is sealed. You were too weak for this fight. Here we go. Isn't Dr. Faust's wonderful war คิดว่าเพิ่ม crimes? แค่ตัวละครนะครับ You guys might be accessories, you know. แฟชั่นก็โอเคแต่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องที่แฟชั่นของตัวละครที่ไม่ใช่ฮันเตอร์ครับ มันไม่ให้เพิ่มเลยเต็มหลังกัปตันมาแล้วครับ แต่ไม่ค่อยได้เล่นนะ
เนี่ยอ็อบเจกต์ก็ต้องทำมันก็ต้องเคลียร์นะมันก็ตีรัวๆโอ้มันเล่น2มูฟแล้วมันเป็นเหมือนพวกแท่งบัฟแบบ I will make you regret that. มันตั้งโล่ใหม่เธอนั้นเลยวะ Trifling Oh. creature. เอาเลือดมาทำเนี่ยมันก็โอเคแหละโอ้อยู่ยับฝั่งนั้น I'm shaking in my boots. You should have brought more help. ไม่ได้ท่าที่อยากได้เลย Ought to make things interesting. เนี่ยแล้วมันให้มาแต่อันนี้โอ้ไม่ได้เลยจริง We can do this. Oh, I hope somebody recorded that. เล่นไม่ได้นะครับ Time's up for these jumps. มันขึ้นช้าไปอ่ะไอพวกท่าตีที่แบบใช้ง่ายๆครับรอบนี้น่าจะตายอนาถรอบๆไม่มีอะไรให้เล่นเลยด้วยเป็นข่าวแล้วคือจริงๆมันจะมีเวอร์ชั่นอัปเกรดออกมาก็ไม่ว่าหรอกแต่ว่าไม่ควรจะชื่อนี้ไหมอ่ะ You will pay the greatest price. I will not be defied. Is that really the best you can do? You could do better than that. ทำไมนิโคเป็นลมแล้วฮันเตอร์เสียเลือดวะ Your suffering will be immeasurable. โอ้คือผมอยากฆ่าตัวใหญ่ให้ได้ก่อนแต่ว่าน่าจะไม่รอดนะ With me? Let's do it. I do not feel so good. I'm back, ready for more. Watch close. They cannot possibly match your strength. ก็ยังไม่ตาย Going for it. เบสมันไม่เดินว่ะ
time. อ๋อพอมันใช้ปืนยิงนี่เองเล่นยากอ่ะรอบนี้วัดดวงมากเลยไม่มีทางเลยแต่จะใช้ไปแล้วกันนะ150 ดาเมจครึ่งครับมันต้องโดนแล้วตายถึงจะทำดาเมจต่อ Let's try this. อ๋อไอพวกนี้ก็นับเหรอก็ดีแล้วนะครับมีนิโคใช้ท่านี้ได้มาด้วย Will be immeasurable. You will pay the greatest price. ตายแน่นิโคเทิร์นต่อไป Watch closely. ใช่จัดคอมโบมาอย่างโหดมันขึ้นอะไรมาให้วะเนี่ย They finally got me. There can be no. Me. ก็จะตายเลย Trifling creature. That will not be enough. I will make you regret that. I have not shaken their confidence. โหกว่าจะขึ้นปีกสักอันช้าขนาดนี้ขึ้นมาตอนนี้เราใช้ไม่ได้ด้วยเข้าใจว่าพังมันแล้วมีดาเมจนะแต่ว่าน่าจะต้องเอาเนี่ย Your mother abandons you. ไม่ระเบิดเนี่ยจะบอกใช้ผิดท่าแหละ That's what จริงๆแล้วต้องใช้อันนี้นะครับพลาดเองอย่างน้อยเบสได้เลือดคืนนะ You do not have to โอเคให้เบสโดนตีไปนะครับดีแล้ว Immeasurable. That's a neat trick. เฮ้ยตายแล้วศพหายไปเลยนิโก้อ๋อยังอยู่คิดว่าชุบไม่ได้ซะแล้ว None can escape. That will not be enough. You will pay the greatest price. Got him scared. Just need to finish it. แต่ไม่ถึงตายนะมันซ้ำตัวเดิมได้นี่ทำไมก่อนหน้านี้ผมกดแล้วมันไม่ได้วะ You
regret that. Right back in it. ฮันเตอร์อยู่ไหนวะโอเค Don't blink. Whatever works. ไม่ถึงด้วย Let's do it. Give the mother my regards in hell. โอเค Kindly on this. We've done it. Excellent work. จริงๆถ้าหากว่าใครเล่นเองอาจจะเล่นง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้มันบังคับให้เอาเบสมาเบสเป็นตัวที่ผมไม่ได้เล่นนะไม่ได้ปั้นไว้นิโคก็ไม่ได้ปั้นเหมือนกันนะครับนิโคเป็นตัวเล่นยากแต่ต้องเอามาเก็บเวลบ้างนะครับนานๆทีจะเล่นเก็บเวลก็ไม่ถูกคือตัวคือเกมนี้ครับตัวละครเวลน้อยจะถูกปรับเลเวลขึ้นมาเท่าฮันเตอร์ที่เป็นตัวหลักของเกมนะครับแต่ว่าถ้าไม่เล่นเลยก็จะไม่มีการเล่นนั่นแหละมายืนรอในห้องเลยเว้ย Hey, kiddo. Almost time for the meeting. I'm ready. All right, it's not far from here. Hello, my dear. What are you doing here? Whenever Sarah was this nervous, I used to keep close. A look, a smile, a touch on the shoulder. It always helped. I can't do that now, of course, but death can't stop me from watching over her. Why would she be nervous? I don't know. I think I'll stay and find out. I like that you don't feel the need to go out it alone, Hunter. Especially out here in the desert. There are scorpions out here. Nobody knows what this is about. Did she say something to you? Not really. ผมก็คิดเหมือนกันว่าผมก็ไม่รู้ว่ามาที่นี่ทำไม Whatever นะ it is, it can't be good. I dislike this. This is odd, huh? The meeting? No, meeting out here. Why not the common room? Something's up. มันนัดเจอกันหน้าหลุมศพฮันเตอร์นะ Everyone's here. I should begin. You sound like you are hesitating. That's because I am. I could use a moment to collect my thoughts. Take your time. I will catch up with the others. Thank you. It won't be long. คุย An ต่อไป auspicious night, don't you think, Mr. Rogers? Stop calling me that. I can't. Such a charming location for whatever is about to happen. What? No predictions? As I have mentioned on many occasions, often in your presence, I can no longer peer along the shaft of time's arrow, nor alter its arc. But if you could. What would you suggest I do? Waste my considerable talents on a glorified pep talk? I should think not. So you know nothing of what will happen. I have my suspicions. หมอแปลกช่วงนี้ก็จะเฟลหน่อยนึงนะเพราะว่าเพิ่งเสียอาสมไป lightly. Whatever this is. กัปตันเนี่ยเป็นตัวที่แปลกมากเลยคือผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะแต่ผมรู้สึกว่า Because I've called. ตอนเขาใส่ชุดธรรมดาครับเขาดูตัวใหญ่กว่าตอนเป็นกัปตันอเมริกา Big news. Whatever it is. How can you tell? I've known Sarah long enough. After tonight, everything changes.
Good thing you're fired. You know how long this will take? I do not. Why? Robbie and I had plans. It's fine. We'll figure it out. I'm always wary of impromptu team meetings. Why? It's usually when people get fired. You have been fired? Me? No. But I've had to call those meetings, and they suck. ตัวนี้บอกว่าบรรยากาศเหมือนตอนเรียกพนักงานมาไล่ออก Short notice for a meeting. What do you think it is about? From the set of her jaw, some kind of จ reprimand. ริงวูล์ฟเวอรีนมันต้องเตี้ยใช่ไหมต้องเตี้ยแค่ไหนมันสูงกว่าปีเตอร์เนาะอันนี้ดูไม่เตี้ยเนาะหมอแปลกจะดูเตี้ยแต่ว่าสตีฟเป็นตัวสูงแต่ผู้หญิงก็ดูสูงกว่าหมอแปลกนะ Wishes like that, we just might be friends. Good girl, Charlie. All right, I'm ready. We are all ready to hear what you have to say. Time to tear off the bandage. Thank you all for coming. Truthfully, I wasn't sure everyone would, and that's why we're meeting. The hunter and I are working to stop Lilith and her master, Cathan. I'm not certain about the rest of you. We're in this to the end. Are you? I see petty rivals more concerned with scoring points off one another than stopping the mother of demons. Whoa there, if Demon. anyone isn't pulling their weight, it's the Midnight Suns. ทีมมันชอบทะเลาะกันเอง Anyone's นะครับ doing their own thing, it's the Avengers. And the ringleaders prove my point. But I speak only for myself. So, I ask the hunter, who is responsible for the dysfunctional state in which we find ourselves? มีการถามว่าเรื่องนี้ใครผิดนะอเวนเจอร์ผิดมิดไนท์ซันผิดหรือผิดทุกคนนะครับหรือว่าเราผิดคนเดียว Every one of us bears responsibility for our failure. Hey, I just got here. Except for Logan. โอเค Sorry. ต้องยกเว้นเขานะเขาเพิ่งมา And Parker, he is fine. Oh, okay. But the rest of us spend our time at odds. We have accomplished next to nothing since my return, unless you count losing ground to my mother. She will destroy everything you know, pollute all you love. In this, she and her followers are unified. To serve Lilith is to serve Cathan. If you don't pull the same direction, if you'd rather fight each other, we've already ใช่ lost. ส่วนสูงแปลกๆเนาะ Look, the Midnight Suns are unproven. I will grant that they have potential, but we can't trust an apocalyptic threat to the Halloween teens. We're all in our 20s. Could have fooled me. See? The Avengers underestimate their allies. You think they'll do otherwise for the Mother of Demons? ฝั่งอเวนเจอร์มันติดนิสัยอยากเป็นผู้นำนะครับส่วน You're both right. มิดไนท์ซันก็เป็นพวกหัวขบฏไม่ฟังคำสั่งใครมันก็เลยอยู่ด้วยกันแล้วทำงานยากนะ That's our Steve. What do you say, Hunter? Are you willing to lead us against your own mother? There is no better person for the task at hand. Confidence is good for a leader. Arrogance? Not so much. You think I am arrogant? I hope not. But either way, I'm sure we'll find out. We're your team, Hunter. Tell us how you plan to lead us. We know our goal. Now we need to do the work. I plan to push everyone here to the limit. But no one has to do anything I would not do myself. Without trust and respect, we are no team. Highly inspirational, boss, but let's get down to vibranium tax. We're all equal here, and it's obvious my team is first among equals. Look, there's no question these kids have heart. We can't do any of this without them. But this isn't our first apocalypse, and experience beats heart any day of the week. Boss, I need to know where we stand on this.
Tony, do you believe the world is truly in danger? เป็นช่วงด่ากา Of ศ course. ต้องด่าทุกคนช่วงนี้ And ไม่ do ได้ you เลย believe I can lead the team คนนี้ก็ against สร้างปัญ this หาเยอะ threat? นะครับอยู่ในนี้ Well, yeah. Then you and the rest of the Avengers need to trust me to do what is best for all of us. Not to interrupt this feel-good moment, but what about us? It's no secret we were sidelined when Tony and the others showed up. Caretaker built our team to face this threat, but we've been pushed aside. I need to know that ends here. There is no future where สวัส the ดีครับ Midnight Suns miss the fight. That's all we needed to hear. You need to hear more than that. So does everyone here. Nico, Blade, Ileana, and Robbie may have been here first, but now we are all the Midnight Suns. ยังไม่ได้ When พรีออเดอร์ every ครับ one of ซีรี us เมค believes ไม่ that, รู้จะซ้ำว่ามันพรีออเดอร์ได้แล้ว I'm ready to face my mother. That's enough for tonight. I want all of you to reflect on what we said. เรียกมาด่านี่เองวันนี้ If you'll excuse me, I need a moment with the ส hunter. วัสดีครับ So that's it. We did what we could. Let's hope it works. I had no idea this was coming. Kiddo, you have no poker face. For the others to consider you as a leader, your reaction needed to be genuine. Was Steve in on this? No, but he respects you, and I had a feeling he'd speak his mind. If he hadn't suggested you take the reins, it would have been me. I still do not see the point of all this. They're finally thinking of something other than themselves. คือในเรื่องของมินไนซันตอนนี้อะครับฝั่งทีมมินไนซันอะฝั่งทีมเด็กนี่ก็สร้างปัญหาเยอะนะแต่ฝั่งอเวนเจอร์เองก็ใช่ย่อยนะ Tonight, we pulled the plunger and set the ball rolling. ฝั่งอเวนเจอร์ The ดูมี rest ความ is มั่นใจมาก gravity. เกินไปจนเสีย The บรูซ occasion แบนเนอร์ให้กับ nudge. ลิลิตนะ Is that a pinball ส่วน reference? มิดไนซันนี่ก็คิดแต่เรื่องจะช่วยวันด้าให้ได้จนเกือบทำบ้านแตกเลยนะ I won a few tournaments. Why do I know about pinball? Perhaps it's the universe telling you to challenge me when this is all done? Think I could take you? No, you drain faster than bathwater.เป็นการที่แปลกดีบวกดาเมจ35ให้กับมอร์นิ่งซันในมือนะครับแปลว่าเราต้องถือเท่าไหร่วะ4 ใบเหรอเป็นแอคชั่นหมดเลย4 ใบเป็นใบนี้หมดหรือดองไว้ในมือจะโจมตี140ตลอดนะแล้วก็ลดลงมาทีละ35ไม่ได้ใช้เลย3 ใบนี้ Every meeting should be like this one. Unpleasant? Yeah, I guess I can follow you. For now. What are you saying exactly? Kid, don't lose my respect. It's the part of me that won't grow back. I don't know if I agree with everything you said. Still, I'm glad you said it. What do you mean? This is the first time I've felt like I'm really part of a team. ขอบคุณคุณหนิงครับสำหรับการโดเนทนะ5 ยูโร I get it. เกม we're ส in นุก this นะ together. แต่ว่าไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะต้องอ่านเยอะเลย ถ้าคุณชอบอ่านนะผมว่าจะชอบเกมนี้แหละต่อให้ไม่ใช่แฟนซุปเปอร์ฮีโร่ก็ตามมันก็ยังสนุกอยู่นะ I get what Steve sees in you. Is that a compliment or an insult? With him, depends on the week. But for you, it's all compliment, boss. Wouldn't you know it? Now you're the actual boss. And I called it way before Steve did.
you plan this with caretaker? I don't know how to feel about this. I'm happy for you, but I hope it isn't weird when we hang out. Why would it be weird? Huh. Good point. All right. Let's not make it weird. รอดูเหมือนกันภาคอวกาศ แต่ถ้าเป็นเกมแนวอย่างนั้นนะครับแนวแบบตัวเลือกเยอะๆอย่างนั้นนะเกมที่ผมรอเล่นจริงๆคือ Star Wars Eclipse นะเพราะว่ามาค่ายที่ทำแนวนั้นดีที่สุดก็ยังเป็น Quantic Dream นะ Which was a mistake. She thought I'd presented her with a temporal riddle, as I do on occasion. Don't know about you guys? I could have brought popcorn. For the team? No, to watch you turn the Abbey upside down and shake it like tambourines. You were more entertaining than anything I could have done tonight. Next time, I'll bring popcorn. Not what I expected. Is that good or bad? Right now? Feels good to me. You certainly know how to speak your mind. You agreed with me? Of course not. But you stepped up, you laid it out, and now you're ready to walk straight into Until Dawn ผมไม่ประทับใจเท่าไหร่ when you do. ถ้าถาม Until Dawn กับ Dark Picture ผมชอบ Dark Picture มากกว่า Yeah, you're the obvious target, so I'll slip past why they tear you limb from limb. Don't worry, we'll build you a bigger mausoleum. Always the strategist. Still working out the kinks, but we'll get there. Don't know why I didn't see it. You're perfect for this. You did not see me as a leader? It never crossed my mind. Most leaders I've encountered in life have a sort of professional ambition, for better or worse. Steve doesn't, but he's also called Captain America. The name alone carries rank and authority. So if I went by Private Hunter... Oh no, don't call yourself that. And I'm not explaining why. I didn't come here planning to put you on the spot, but that's how it turned out. You really think I can do this? I know you can do this. And you have a great team ready for you to lead them. So let's get started. Hunter? I'm so proud of her. And you, of course. Don't pout. I should have told you about Agatha. Stop. We've known each other too long for this. What, half a century? If you round down. And I should have been there for you. Well, you're here now. Agatha would have loved what you did. The Quality จริงๆก็ไม่ค่อยดีครับ That look of hers. ถ้าเทียบ The Quality กับ Dark Picture ก็ยังชอบ Dark Picture มากกว่า I spent a millennia facing the greatest horrors known to the world, and the only thing I truly feared was disappointing her. If you did, I never knew it. And I'll bet neither did she. This is why I prefer to operate. I should have guessed. Guessed what? The Quality มัน That you wanted to คือ show มัน me เป็นเกม another ที่ควร movie. จะดีอะแต่ว่า Not just another movie. ทางเลือกมันไม่ได้เยอะเท่าที่เขาอยากให้เราคิดนะครับมันมีตัวเลือกหลอกเยอะมากที่แบบเลือกไปแล้วก็ไม่มีอะไร We are friends now? Well, I mean, I think you can be cool when you want to be.
I am cool? For a 300-year-old artifact, you're getting there. Why is she wearing that hideous red dress? Oh, you're tearing me apart, Hunter. Pay attention. Well, it is a bit difficult. This movie is rather terrible. It's called Camp, Hunter. It's supposed to be a little bad, but in a good way. Besides, it's a cult classic. Kind of like you. I will try and take that as a compliment. You're really starting to fit in with the rest of us, you know? We might just make a midnight sun out of you yet. ไม่มีให้นะแท้ไม่มีให้ของขวัญแวะคุยซะหน่อย Hey, can I ask a favor? It turns out Tony does occasionally make useful contributions. Ooh, new coil. Let's get to work. Sometimes I even impress myself. เจน4จ่าย3นะครับ Another magical mystery box. And to think, แต่ถ้ากดจิตแหละ I used to design เห็น sentient อย่างนี้2ใบละไอ้แบบให้มันตีพวกเดียวกันหรือว่ามันตีมั่วเนี่ยตัวละครเกมนี้หน้าตาค่อนข้างธรรมดานะปีเตอร์ก็น่าจืดมากนะครับ จริงๆใช้มันมีค่าที่ต้องใช้เยอะกว่าที่จะใส่ได้ตอนนี้ เฮ้ยต้องตัวคนเล่นสิหน้าตาดีสุดแต่จริงๆตัวละครผมหน้าตาเหมือนสกาเลตนะ Ain't gonna go easy, bud. Nice match, kid. ถ้าหากว่าเกมมันคือมันฟังดูเป็นเกมที่ยาวเนาะแบบต้องมาไล่เรียงไทม์ไลน์ทีละตัวเลยถ้ามันยาวมากก็อาจจะไม่สนุกเลย See you around. Where in the hell are you, Blaze?
Great. Now we're making progress, people. Thanks, Hunter. There you are, Hunter. Please join me when you have a moment. I insist. สวัสดีครับ What do you think of Logan? It's good to have him here again. He's always been a คิ trusted ดว่าคัสตอม friend. ได้นะ แต่ว่าสีมันต้องปลดล็อกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีเมื่อไหร่หรือมีหรือเปล่า I can see that. He seems to be a man of good character, despite the claws. Always thought his claws were his best feature. They protected us, Agatha and I. Could even say they saved our lives. It must have been, what, 1985? 84? I remember because Agatha crimped her hair and shoulder pads had cast some strange spell over my wardrobe. We looked quite ridiculous, but we were happy. Well, happy until a rather disturbed coven of witches by the name of the Salem Seven invaded our home. That must have been terrifying. It was. But what was even worse was that they were Agatha's own grandchildren by her son Nicholas Scratch. They tried to kidnap their grandmother? They felt she had betrayed which kind by choosing to live among humans and came to drag her back to New Salem by force. Logan was staying with us when they invaded our home. He hid us in a secret ไอ้ passage ความอายุเยอะ and ของวูล์ฟเวอรีน refused นี่ to ทำให้ tell มัน them อยู่ where แบ we บ were. เดี๋ยวคนนู้นคนนี้ไป He เรื่อยนะ kept our secret and fought them off long enough for Agatha to invoke a banishing spell. Without him, they would have surely kidnapped her. Or maybe สวัส worse. ดีครับหรอกระตุกมากเลยเหรอของผมมันโอเคแล้วนะ If it came down to it, I'm sure you would have prevented Agatha from being taken. แต่จริงๆถ้ามี Play 5 ก็น่าซื้อใน Play 5 ครับเกมนี้ Seven PC witches are ฟัง a ดู lot ปัญหา to เยอะ fend off. จาก I would have been พวก outnumbered, just like I am คอม now. เมนต์ใน Steam ครับก็คงมีปัญหาเรื่อง Speaking of performance เยอะมากนะค dysfunctional รับ dynamics, I do trust you, you know, even though I don't always show it. I know. Even though you don't always show it? Something like that. Common ground. Who would have thought? Where in the hell are you, Blaze? เฮ้ยในเรื่องเปิดแล้วอ๋อดีครับ เดี๋ยวขอเซฟก่อนเพื่อความชัวร์นะครับว่าจะไม่มีปัญหาแปลว่าโหลดนานกว่าผมมาดิงั้นก็เครื่องอาจจะไม่ไหวจริงๆก็ได้ครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่คนที่เครื่องถึงแล้วมีปัญหาก็มีเหมือนกันนะเท่าที่ไปอ่านมานะครับเอาไปเซฟไม่ขึ้นโอเคบังคับเอาโทนี่ไปด้วยนะครับ1 คนรอบนี้จริงจังหน่อยเอาเมจิกไปแล้วกัน Was running a search for our new pal Blaze's location, and all of a sudden, this happened. Equo ne credite tucri. Latin? Do not trust the horse Trojans. Carol, just what type of search were you running? There. It's a message. Well, more like a bad dad joke from beyond the grave. Howard? His research files. Whenever there's any unauthorized access, the Trojan Horse program activates, and bingo. There's our little thief right there. The Southwest. That cannot be a coincidence. Tony, did Howard do this to all his files? Oh no, only the good stuff. The really juicy stuff. How juicy? Well, I'll give you 2 guesses, but you'll only need one. A big green one. ปัญหาของฝั่งนี้คือ
เรดิตมันได้บรูซไปนะครับแล้วบรูซก็สร้างปัญหาเยอะมากเพราะว่าความฉลาดมันยังอยู่เนี่ยอ๋อชุดเดออนแมนผมเปลี่ยนเป็นสีแดงเงินนะ Gotta admit, I'm super curious to find out what Bruce is going to do. And how Lilith plans to use it. ได้เกมพอร์ตมาดี Find out what Banner is searching for in the stock files, then get back here. We got this, Sarah. โหลดไม่ทัน Bruce. He's fallen under Lilith's power. He's no longer the same man you knew. Yeah.แต่เข้าไปอ่านในคอมเมนต์ก็ยังมีคนบ่นอยู่นะแบบเล่นไปแล้วเกมแคชเกมเด้งเกมอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดนะบางคนโหลดมาแล้วก็แบบเข้าเกมไม่ได้เลยก็มีนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะแก้ได้สักแค่ไหนแต่ถ้ามันเล่นได้อะเกมแบบถือว่าดีนะครับโดยส่วนตัวผมก็ติดแค่นี่แหละแค่เรื่องของจอค้างโหลดนานอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเกมผมโอเคนะ Stark, wait! We don't know what he's planning. Hesitated with Bruce before and it cost us. Don't worry. This time I've accounted for... And if these results are correct, it changes everything. You knowingly triggered that Trojan horse, didn't you? I did. Another trap, Bruce? Huh. I'm disappointed. No trap, Tony. An invitation. To what? Join Queen Demon and the creepy crew? If anyone could fight her off, I'd have thought it'd be you. And why would I ever want to do that? She values me, not the monster you all seem so fixated with. Together, we will shatter the limitations of what you refer to as magic and science. But don't take my word on it. My gamma accelerator is only the first step. We stand on the precipice of true Yeah, heard that one before. Usually when Pops was ready to kick off a new arms race. Save your phony disgust for the cameras. We both know you're interested. I want you to finish Howard's work. Uh-huh. With me. Of course. Together we will fulfill your father's destiny. Yep. And bask ทำไม in ต้อง the ร่วมมือกัน glory of the Dark Mother. อยู่ๆก็มาชวน And there it is. Well, Bruce, I can see how well this whole Lilith thing is working out for you, but the problem is, I already have a team. And while I appreciate the generous offer, we're gonna take back my father's data, and then kick your evil ass. You misunderstand me, Tony. I wasn't asking. ไอ้ที่ดูเด่นๆ3ตัวเมื่อกี้คือลูกน้องนะครับ Protect Server นะครับแล้วก็แฮกเครื่อง Dr. Banner was kind enough to alert Hydra's forces to your presence. If you ever wanted to show off your elite hacking skills, now would be the time, Mr. Stark. Me show off? What would ever give you that idea? And didn't I tell you to call me Tony? Just hack the computer before they smash it, please, Tony. See, that wasn't so hard. โอเคงั้นเราจัดการตัวที่จะตีเครื่องก่อนแล้วกันนะ
just like old times.อืมตำแหน่งเร็วมากเลยครับเห็นไหมInvigorating. It's the best for now. ตายไหมไม่ตายด้วยได้แค่เกือบนะโอ้ย100จะว่าไปทีมนี้ผมไม่มีตัวแทงเลยนะมีฮันเตอร์แทงสุดแล้วตัวระเบิดก็สนุกแต่ว่าไม่เหมือนกันหรอกนะ โดยส่วนตัวผมมันแทนกันไม่ได้นะของเกมนี้ทำหลุมว่ะYou really are a terrible salesman, Bruce. At least butter me up before you attack my deservedly huge ego. The light is on our side. That will help. I know that wasn't your signature move. Here we go. เอากดผิดนะครับพลาดเองโอ้เปลืองเลยเตะไม่ได้ชนเครื่องเดี๋ยวนะยังไงดี
โอ้ยังไงก็โดนเครื่องมันใกล้ไปตรงนี้ได้นะแต่ไม่ตาย You have earned this. อ๋อไม่ได้แล้วแฮะ For Hydra! Suck. เนี่ยมันยากตรงนี้แหละครับ ออบเจกต์ก็ต้องทำศัตรูก็มาเรื่อย That facility is teeming with Hydra reinforcements. Anything you can do to expedite the process. Look, you can't just smash the keyboard and wait for a bunch of algebraic equations to fly off the screen. This isn't some 90s movie. Pain will sink our loyalty. That will do. The light will carry you onward. The light will carry you onward. ๆเกลียดท่านี้มากเลยอ่ะเจ็ดหน้ามัน ข้างหลังนี้ไม่ได้วาดรูปเลยครับ ตั้งแต่ทำคลิปเยอะขึ้นก็ไม่ได้วาดรูปเลยครับ มันต้องเลือกอ่ะ เวลามันไม่พอเลย This will help you. Fair enough. They are repositioning. ไม่ถึง ไม่ใช่ว่ะ ต้องขวาเยอะๆนะ เบสิกดูไม่น่าจะแฮกได้ใช่ไหมเออ I'm saving my We will not fall that easily. อยากทิ้งก็มันไม่ให้ทิ้ง Your
เมจิกจะตายแล้วมั้งเนี่ย I am under attack. Nothing major. And await reinforcements. ชิงแฮกก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันขัดเครื่องเดียวตายแล้วชุบได้ครับในเนื้อเรื่องมันไม่ตายเลยนะแต่ว่ามันไม่รู้เข้าใจถูกไหมแต่ถ้าโดน KO บ่อยๆอ่ะมันจะบาดเจ็บในด่านต่อๆไปนะ Why can it never be easy with you? Just lucky, I guess. Tony, wait. We have what we came for. There is no reason to. เนี่ยอเวนเจอร์เป็นอย่างเงี้ยฮันเตอร์มาถึงเป็นผู้นำไม่ได้จริงสักทีเพราะว่าพวกนี้มันไม่ฟังนะ But you were never going to listen. Just like mother. ผมชอบเกมนี้มากกว่าผมว่าไอ้คอมเล่นยากสำหรับผมนะคือเราจะรู้สึกไม่ดีอ่ะคือมันมีความรู้สึกไม่ดีเวลาตัวละครตายในไอ้คอมนะ Painful for words. So I'll show you. Yes. Of course. Okay, then you were right. Oh, and Tony? This was the trap. เฮ้ยปีศาจปูวาลัสกาเรดไมเดนนะครับโอ้เคาน์เตอร์ทุกครั้งเหรอ Holy mother of... Is it me or are these things just getting bigger and bigger? Look at the forehead on that thing. เคาน์เตอร์ตลอดที่เข้มๆเลยนะยากเลยนะ Oh, I was getting to that. But I just can't pull my eyes away from that massive brain case of hers. เล่นต่อด้วยเลือดไม่เต็ม But the Dread Maiden is no laughing matter. My fate is no different from yours. มันจะระเบิดไหมอะไอ้ถังนั้นนะไม่ระเบิดว่ะผิดแผน As they say, it gets the job done. ผิดแผนมากมันไม่ระเบิดอย่างน้อยลดดาเมจที่จะโดนเดี๋ยวนะก็2 ฮิตนะครับ Very effective. Superman Eternity là- awaits you. You got my attention already. ออกไปไหนวะเนี่ยออกนอกสนามโอ้เรียกพวกอย่างนี้She's going to try summoning reinforcements unless you can disable her first. Sure, maybe we'll just take a few swipes at her kneecaps. มันไม่แรงขนาดนั้นวะแต่เอาไปก่อนนะมีเพิ่มดาเมจไหมเนี่ย
มีนะครับได้แค่นี้ You and me, partner. ยิงตะตุ่มแตก We should try that more often. เหลือเท่าไหร่มองไม่เห็นตัวสูงจัง170แน่Powerful sorcery. Excellent. โอ้มันยากว่ะเดี๋ยวนะ Once again. ดาเมจไม่ถึงเมจิกโดนโจมตีเยอะกว่านะครับ Whatever works for you. ได้แค่นี้จริงๆหวังว่าจะไม่ตายกลับมานะ Whatever works for you. Very effective. ค้าง Lilith must really want me out of the picture. ฮันเตอร์เน้น What makes me so popular? ๆใช่เป็นแทงค์เป็นดาเมจเป็นฮิลเลอร์ Really want to get on ผมใส่ทุกอย่างเลยตัวเดียวเนี่ย Our friend is down. ตัวนี้ล้มนะ They send more to the slaughter. Moving on me. มีแค่เด Lilith ด has ลี่ made กาว this ว่ะ Dread Maiden in her own twisted image. Interesting interpretation. I would have guessed it was something out of Giger's sketchbooks. วัดดวงไป ใกล้อยู่ไม่เร็ว ใกล้อยู่ไม่เร็วครับ That will not distract me. ไม่น่าเลยรีบไปหน่อยจริงๆน่าจะเอาไอ้นี่มาไว้ที่เดียวกันแล้วตีทีเดียวนะ
เอาวะลองดูนะครับขอลุ้นหน่อยแล้วมันล้มว่ะมีเวลาเทิร์นหนึ่งเดินไม่ได้ลืมไปเดินไปแล้วนะครับจบแล้วมีคนตายแน่ๆเมจิกตายแน่ครับเทิร์นหน้าตีเบานะ28แต่เลือดก็น้อยอ่ะนั่นไง Who's got the med kit? I will aid you if I can. Maybe I should be flattered. แต้มหนึ่ง Remind me to thank Banner for unleashing this thing on us. He really doesn't handle rejection well. Sure, why not? เลือดมันเยอะว่ะเห็นแล้วเหนื่อยใจจริง A chance at revenge. The light will heal you. I feel better already. โอเคตายอยู่นะ You were too weak for this fight. ปกติถ้าเป็นตัวระดับบอสจะฟื้นได้รอบหนึ่งครับ Let's do it. I fear no end. ตรงนี้อย่าเพิ่งตายนะเดินหน้าต้องใช้แน่ๆอย่าเพิ่งตายนะ They don't all have to be pretty. Don't try that again. อีกเดียว90 Shields are holding. Just a scratch. Guess we're not done yet. Still they persist. ใช่ฮันเตอร์น้าสั่นแล้วโดนเยอะเมื่อกี้ The longer this เอ takes, อ the more มันต้องอย่างนี้เลยวะ Don't 6 แต้ม let her overwhelm you. That's a really helpful insight. Maybe you should come down here and knock her out for us. ต้องอย่างนี้ดิวะ6 แต้มมาใช้ให้คุ้ม I will not be defeated. บอสจะตายทันทีนะครับโดนโทนี่ตีซ้ำ I will make this quick. Hydra just lost a big head. I wasn't sure how you'd fare Job. against her, but the Dread Maiden was no match for you.
call that thing again? Dread Maiden. Oh yeah, I can see that. I think I lost myself there for a second. I should have listened to you. I'm sorry about that. โทนี่นี่หลายรอบแล้วนะไอ้นิสัยแบบไม่ฟังคำสั่ง This work, this discovery, will have ramifications for generations to come. Think my own son, Tony. Better not miss. จะได้เลยข้อมูลพ่อทำไว้ใช่มันเป็นอย่างนี้แหละเราแค่รอวันที่มันจะทีมเวิร์กกับชาวบ้านได้บ้างครับเพราะว่าในเกมทุกคนก็จะแซวเรื่องอีโก้ของโทนี่เหมือนกันว่าแบบมันเป็นของมันอย่างเงี้ยเราก็ทำนู่นทำนี่พลาดอยู่เรื่อยไอ้เรื่องที่มันช่วยก็เยอะไอ้เรื่องที่มันพลาดก็เยอะเหมือนกันนะเวลาดีก็ดีมากเวลาเร็วก็เร็วมากผลงานมันเนี่ยที่แน่ๆคือชุดเกราะมันเท่นะครับไอรอนแมนชอบชุดเกราะสีแดงเงินนี่แหละผมชอบมากกว่าสีแดงทองที่ใช้ปกตินะเพราะงั้นก็เดี๋ยวตอนคลิปสรุปเนื้อเรื่องนะครับก็จะเห็นใส่แดงเงินเกือบตลอดเพราะว่าตั้งแต่ได้มาก็ใส่แดงเงินตลอดเลยได้นั่งเหมือนวอลซิดนีย์เนาะอยู่แถวบ้านก็เสียงดังหวังว่าเสียงจะไม่เข้าไมค์นะครับแต่ว่านี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เกมเดินช้าแหละในเรื่องมันเดินช้าเพราะว่าเนี่ยถึงแม้เราจะตามรอยบรูซมาจนถึงตัวแล้วครับเราก็ยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะรถนานจังมีครับมันมีสกินของฮักขายอยู่แปลว่าเราจะได้บรูซกลับมาเข้าพวกนะแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับวันหน้านี่ก็อยู่มีในซันแน่นอนนะครับเดี๋ยวมีให้เล่นแต่ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันล่าสุดตอนที่ไม่ได้ไลฟ์ให้ดูเนี่ยได้เจอวันด้ารอบหนึ่งแล้วนะครับวันด้านี่แบบแปลงร่างไปแล้วกลายเป็นหน้าตาคล้ายลิลิตอะถือว่าเป็นความผิดพลาดของไอ้ทีมนี้จริงๆนะที่ปล่อยให้ลิลิตได้วันด้ากับบรูซไปตัวแดงทั้งคู่เลยแต่ว่าที่ทีมกลัวกันที่สุดนะครับตามเนื้อเรื่องคือกลัวว่าจะเสียฮันเตอร์ไปนะเสียฮันเตอร์อีกคนที่จบเลยนะเพราะเหมือนตามคำพยากรณ์คือฮันเตอร์จะฆ่าลิลิตได้นะเป็นคนเดียวที่ทำได้ลิลิตได้ฮันเตอร์ไปอีกคนก็คือแบบปิดเกมแพ้ใช่ถึงจะแปลงร่างไม่ได้แต่ก็ยังฉลาดตัวท็อปอะมันถึงจะเป็นปัญหาตรงนี้เพราะว่าไอ้ฝั่งนั้นนี่ก็ให้บรูซสร้างทุกสิ่งอย่าง
Every time it seems like I finally put my family issues behind me, someone has to go and pick at the scar. Is this about what Banner found in your father's files? Bingo. Let's just say your mom and my dad would have made a real cute couple. In hell. อันนี้เป็นโทนี่เวอร์ชันเกลียดพ่อนะ Your father might have been a terrible person, but I do not think he could possibly compare to the threat from my mother. Oh boy, are we really doing a whose parent was worse competition? We should get Nico out here to judge. Perhaps I should know more about him. Your father, that is. Some kids' dads had hobbies like collecting coins or stamps. Mine collected Defense Department contracts. And on the rare occasions when he wasn't off trying to build a better bomb, he was yelling at me. Over what? Over everything! So, Banner wants one of your father's bombs? No, it's worse than that. Howard had an avid interest in gamma radiation. That's the thing that puts the Hulk in Hulk. He always talked of constructing a gamma accelerator, an unbelievably powerful piece of machinery. If that's what Banner's after, แค่เป็นลูกที่ไม่ชอบพ่อครับ we could be in a world of hurt. The situation is already dire, whether or not Banner is pursuing this accelerator. Yeah, but one thing about my dad's technology, it always made doing terrible things much easier. If it helps, we could go through the files together. Strategize. I appreciate the offer, Hunter, but right now I just need to get out of this suit and put my thoughts together. โลกกำลังจะแตกแต่ว่าคืนนี้มีชมรมอ่านหนังสือ Book club tonight. You in? Meet you there. After you. ไอ้ชมรมนี้เนี่ยคือในช่วงต้นเกมอะครับฮันเตอร์จะเคยแซวเบดอยู่แล้วว่าเบดดูเหมือนจะชอบกับตันมาเวลนะแต่เบดมันไม่ยอมรับนะแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเบดมันพยายามจะหาเรื่องคุยกับตันมาเวลก็เลยคุยกันเรื่องแบบเราน่าจะหาหนังสืออ่านด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วสตีฟมันเดินมาได้ยินนะมันก็เลยแบบอ่านด้วยสิมันเลยกลายเป็นชมรมนี้นะ I like this book, but I can't explain why. Maybe I'll figure it out as we discuss. มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ชมรมนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่เบดจะได้คุยกับกัปตันมาร์เวลนะแต่ว่ามันจะมีอยู่คืนหนึ่งที่สตีฟมันมาหาฮันเตอร์แล้วบอกว่ามันสัมผัสได้เลยอะว่าชมรมนี้เบดมันสร้างมาเพราะว่าอยากจะสนิทกับสตีฟจะไปบอกเบดตรงๆเลยดีไหมว่าแบบเราดีใจนะที่ได้เป็นเพื่อนนายอะไรอย่างเงี้ยวุ่นวายชิบเป๋ง You made short work of that deep hell abomination. I should not be this nervous about what you all thought of the book. Even the best translations from Cree lose subtext. Everyone's in a mood to mingle. Go ahead. We can start whenever. I'm good if you are. I am ready. เนี่ยไอ้พวกโมเมนต์อย่างเงี้ยที่ตอนสรุปเนื้อเรื่องผมอาจจะไม่ได้เล่านะถึงได้บอกว่ามันจะขาดเยอะเลยมันไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักอะจะเอามาแทรกบ่อยๆก็กลัวจะสับสนว่าแบบเรื่องถึงไหนแล้ว You didn't like it? Didn't say that. At first I spent more time referencing the glossary than reading the book. Sounds familiar. What changed? I noticed a kind of rhythm to the words. I began to see them as lyrics to a song. All that dry talk faded and it finally came together. The lyrics made it feel much bigger than a chapter on Cree farming ฮันเตอร์ implements. ไม่ต้องจีบใครหรอกฮันเตอร์มันจีบใครไม่ได้หรอกครับมันเป็นตัวละครชายหรือหญิงก็ได้อาจจะงง Exactly. This book was about much more than farming. Exactly. The rhythm to it helped paint a bigger picture. Once I caught on, I kept reading and didn't rely on the glossary. I picked everything up from context. That's when I realized none of this was about ยังไม่รู้จะทำยังไงกับพวกเนื้อเรื่องยิบย่อยเลย stuck with me,
despite some concepts being legit alien to me. Agreed. For me, the rhythm wasn't lyrics. It was more like the book was written to a cadence. That's why I had you read it on your Spark. The mnemonic lexicon won't work with a hard copy. The what now? An ancient Cree technique. It helps you remember texts that would otherwise be considered... There's no Cree word for stuffy, but essentially that. But all that's packaging. Let's get into the book itself. Hunter, did you figure out what the bloom and the harvest represent? The bloom is poorly defended territory behind enemy lines. มันมีบทความให้อ่านจริงๆนะในเกมนะที่เป็นหนังสือเรื่องที่มันคุยกันนะแต่ผมไม่ได้อ่านนะก็จะมั่วๆไปเลย That's an important aspect, but it's more than just an attack strategy. It's about what comes after. At the time of the book's writing, the Kree cared most about integrating captured territory while still expanding their empire. Conquered worlds came with people. Rather than treat them as prisoners, the Kree provided them with most benefits enjoyed by Kree citizens. จริงฝั่งนี้นิสัยดีหมดนะในเกมนะครับ known as the cultivation. So the bloom was when they gained full citizenship under their conquerors. No, it's when the world requested it. As long as they could feed themselves with Kree farming techniques and defend their world with Kree defenses, the request was granted with few exceptions. So what's the harvest? As part of the service required by the Empire, many of these new citizens began the cultivation of freshly conquered worlds. So they were living examples. Show the newly conquered what they could achieve if they went along with the Empire. That's also how มีโทนี่นิสัยแย่สุดละโทนี่กับนิโคเป็นตัวปัญหาของสองฝ่ายครับของสองกลุ่ม Do tell. It's all tied to agriculture. Every soldier แต่นิสัยเดียวกันเลยโทนี่ไม่ฟังคำสั่งนิโคก็เหมือนกันครับ this to their expansion. Till the field, sow the seed, pull the weed, reap the crop. It means the Kree wouldn't advance until the territory they took was secure and productive. If your enemy knows how you will act, they can prepare. Certainly, for other spacefaring empires. But most worlds had no idea the Kree existed until the invasion was underway. But the Kree expansion had momentum. They could afford to push harder because their whole weight was behind the advance. Unless a world could push just as ตอนหนังสือ hard. เล่มแรกครับเบรดเป็นคนเลือกเป็นตำราพิเศษสงครามนะครับน่าจะของซุนวูแหละแต่ผมไม่มั่นใจว่าในภาษาอังกฤษชื่อซุนวูมันสะกดยังไงก็เลยไม่ชัวร์นะคนที่เลือกหนังสือเล่มที่2คือตรงนี้นะครับก็คือแคลอลนะครับกัปตันมาร์เวลจะคล้ายๆกับที่เบรดเลือกมาแต่ว่าเป็นเวอร์ชันอวกาศนะ And that's book club. Steve, you're up next. โอเคคนต่อไปสตีฟนะเลือกหนังสือ The Mantle of Authority by General Chester Phillips. Is this the one you keep saying I should read? The very same. Now you have to. It's book club. Before I forget, I asked Logan to join us next time. He said yes? He can read? Toxic พอยัง See how this goes. รอบหน้าเอาโลแกนมาเข้าด้วยนะตัวลงหนังสือ Why choose this book? Volume 30 was way too spicy for this crowd. Go on. I'm kidding. It's relevant to what we're facing today. Hydra, the Lilin, your mom, they seem to have the upper hand all over the world.อยู่ก็ค้าง The Kree never conquered this planet. Neither will my mother. Exactly. Reputation makes you seem bigger than you are. We can hit them anywhere at any time. You can bet this adds to our own reputation. And that's how we defeat our enemy. As long as we're still standing, they're gonna fall. I hope you enjoy the book I chose. Why do you say that? It's about people who weren't around until after your death. But I'm sure you'll figure out the context. ใช่ต้องรอดูว่าถึงคิวโลแกนแล้วจะยังไงนะ
Okay, just between us, Carol's book was extremely weird, right? Well, I learned a thing or two. What, how to grow turnips on the moon? That is harsh. I didn't think it was that bad. But interstellar agriculture as a metaphor for planetary conquest, not what I expected. ไม่ต้องไปบอกนะ You cannot let her know what you really think. ไม่ครับเราเข้าทุกชมรมเลยแต่ว่า I don't care to lie, ชมรมที่เน้นเรื่องสนุก especially to อะ someone คือ I'm ชมรมนี้ แต่ว่าไม่ได้อะไรจากการเข้าชมรมนะ But you can deflect. ถ้าเป็น Do not ช็อป offer คลา your ส unvarnished ที่เป็น opinion. แนวแบบเครื่องจักรนะครับก็จะได้ไอเทมกลับมาแต่ในเรื่องไม่ค่อยมีอะไร เราก็จะมีอีโมคิดที่จะเป็นแนวเวทมนต์นะเราจะได้รู้ข้อมูลเพิ่มข้อมูลภายในเกมแต่ว่า Of course. ไม่สนุกเท่าวันนี้อันนี้ตลกกว่า I should leave. Later then. Great choice, Carol. Good meeting. I'm glad you liked the book. Yeah, it was different. เมื่อกี้เพิ่งบอกเราว่าไม่ชอบหนังสือเขา Hey, พอไปคุยกัน I ก็ really บอก have ชอบ another book to read, but ไอ้นี่มันร้าย any free time beyond that? I could find some time. Good, because I want to hear your thoughts on Volume 50. What now? Volume 50 of the Kavat Koth. It's entirely about Cree agricultural practices, but it builds on the metaphor. It's essential reading before Volume 89. Volume 89? Yep, small unit tactics in zero-gravity environments. It's a real page-turner. Sounds like it. So you have time to read them? Yes, that's what I said. Great. When you're done, we can talk about it, like a mini book club. เฮ้ยอยากอ่านกันเป็นส่วนตัวนั่นไงเอาอีกแล้ว Great. Maybe we should ask everyone. Oh, the hunter's real busy. No time to read about space corn. That's a shame. Isn't it though? นะมันเริ่มอย่างนั้นแหละตอนแรกอะ If Lilith mindjacks me, she's gonna be surprised how much of it is taken up by movie trivia and web fluid formulas. Tony Stark's father had a secret trove of gamma research that Bruce Banner stole from under our noses. That stings me, and I'm not even an Avenger. Robbie and I are gonna play Valor's Edge until duty calls. How are you, Peter? Better than the world out there. I've been watching this for hours, hoping to get a glimpse of the neighborhood, see how it's holding up through all this. But I guess Queens is not important enough for the news media to cover. An absence of news is not necessarily a bad thing. Is that supposed to make me feel better? So, take heart that nothing is being reported regarding your neighborhood. It probably means everything is okay there. Thanks, Hunter. That makes me feel mildly better. I just hope Aunt May is safe. I've been trying to reach her on her cell all day today, and the signal keeps dropping. ติดต่อป้าเมย์ไม่ได้นะครับ That big hole in the New York atmosphere is interfering with her cellular network. Sometimes I feel like I should be there with her, to protect her, to protect the neighborhood. But I know you need me here. Be assured, we will not allow any harm to come to her. Really mean that? I do. That, means so much to me to hear you say. Oh, looks like I just got a message. From your Aunt May? No, MJ. She said Aunt May is staying with her. โอเค What a relief.
You should call them. Yeah. คุณเจส่งข้อความนะว่าป้าเมย์อยู่กับเธอนะก็กันก็ยังปลอดภัยอยู่คิดว่าจะมีเควสให้ไปตามหาป้าเมย์ซะแล้ว It's your move, Tony. Move for me. I can't move for you. That defeats the purpose of the game. Why don't you just tell me what's bothering you instead? How do you know something's bothering me? You using the all-seeing eye of Agamotto again? ใช่เป็นเสียงนี้ตลอดเลยนะก็ดีครับหน้าเปลี่ยนอย่างนั้นก็ขอเสียงเดิมนะ That's what the eyes of Stephen Strange tell me. I'm worried about you. Fine. You want to know what's bothering me? Banner played us at that Hydra facility. Again. We're supposed to be saving the world. Sometimes I think we're helping bring about its end. Maybe I do want to focus on this game instead. At least it's something I can win. All hail the conquering heroes. Someone toss us some Stark drives. I'm concerned about the integrity of several of our Abbey guests. Particularly whether they're susceptible to my sister's dark whims. บางทีก็สงสัยนะไออาการกระตุกเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายนี่เป็นเพราะว่าสตรีมมันอัปเดตอะไรหรือเปล่าวะแต่เครื่องร้อนมากนะครับตัว PC ผมมันจะอยู่ใกล้ขาผมเลยรู้สึกเลยว่ามันมีไอร้อนออกมาครับอาจจะเป็นเพราะเครื่องร้อนเพราะงั้นเป็นไปได้ว่าเราจะต้องปิดไลฟ์นะครับเครื่องอาจจะร้อนเกินไปเดี๋ยวไว้เครื่องเย็นเราค่อยเล่นใหม่สวัสดีครับใช่อาจจะต้องพักผมว่าเครื่องมันร้อนไปหน่อยรู้สึกสักพักแล้วแหละว่าไอร้อนมันโดนขานะครับใช่มีเครื่องอุ่นขาไปแล้วผมว่าในเครื่องผมมันต้องมีอะไรสักอย่างเสื่อมแน่เลยอะเพราะว่าพักหลังรู้สึกว่าเครื่องร้อนบ่อยนะเวลาเรนเดอร์คลิปก็เป็นมาเดินเล่นสักนิดหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวจะเบรกก่อนทำภารกิจนะไม่รู้จะทำยังไงดีเราสามารถเปิดเคสแล้วเอาพัดลมจ่อเลยได้ไหมIt turns out Tony does occasionally make useful contributions. Hey, Hunter. This should be interesting. Sometimes I even impress myself. เฮ้ยจั่ว2 ใบแล้วได้ดีรีดอย2 ครั้งนะครับของดีอ้าวนี่ก็จั่วด้วยมันดีอ่ะจริงๆใบนั้นก็อยากได้นะครับใช้บ่อยใบรวบอ่ะแต่ว่าใบหายากมาก่อน How may the sorcerer supreme assist you? นั่นสิจะเปิดเคสก็กลัวจะมีแมลงมีอะไรเข้าไป This will greatly advance our research capabilities. Until next time.
เราเบรกตรงนี้เลยดีกว่านะครับหรือเครื่องมันร้อนเป็นพิเศษเพราะผมอัดไปด้วยไลฟ์ไปด้วยก็ไม่รู้นะคือมันทำหลายอย่างนะเวลาเอามาไลฟ์นะแต่ถ้าทาง Midnight Sun จะไม่จบง่ายๆนะเพราะงั้นช่วงนี้ก็จะยังไม่มีคลิปให้ดูนะครับผมจะตะลุยเล่นเกมนี้ให้มันจบให้ได้ทำคลิปนี้ให้เสร็จแล้วถึงจะกลับไปต่อพวก Final 14นิเกะอะไรอย่างเงี้ยที่ค้างไว้นะครับแต่ใจผมคืออยากจบ Final 14แล้วล่ะซุปเปอร์โรบอทด้วยลืมซุปเปอร์โรบอทก็ยังไม่ได้เล่นเพิ่มนะครับกลัวพื้นที่ในเครื่องไม่พอโอเคเดี๋ยวไว้จะมาไลฟ์ใหม่ตั้งใจว่าจะไลฟ์วันละครั้งนะครับมีเล่นนอกรอบเยอะแหละแต่ว่าก็จะไลฟ์วันละครั้งให้เห็นเนื้อเรื่องบ้างปะปลายจะได้เผื่อใครที่แบบเอ่อจะตัดสินใจว่าซื้อไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยจะได้มีแนวทางนะครับเอาล่ะขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับ